Ito guys, piniga ko na puso ng saging. Piniga ko na yun. Tapos, kalabasa. Lagyan natin ng barani guys para masarap ang dinengdeng. Kalabasa, sitaw, talong, at saka puso ng saging guys. Sarap. Ayan. Tapos nagprito ako guys. Tapos meron akong sausawan dito. Kalamansi at patis na may sili. Ayan. Guys, let's eat. Ayan. Yung gulay ko guys. Wow. Meron siyang baraniw. Ayan. Wow. Sarap. Ayan. Kain na guys. Let's eat guys. Ayan. Nagprito ako ng tilapia. Ayan. Tapos may sausawan tayong dito. Ayan. Calamansi with chili. Ayan guys. Sarap. Tapos, meron akong gulay dito. Kalabasa, sitaw, talong na may baranyo guys. Ayan. Wow, talong. Sarap. May puso ng saging to guys. Puso ng saging. Let's eat. Mainit-init na sabaw. Tapos ang ating sili at kalamansi. Ayan. Patis. Ayan. Ayan guys. Let's eat na. Tapos tilapia. Prito na tilapia. Nice combination. Sarap guys.